attack wi. Unu tek di big page. Unu tek di live access from di big page. Alright, good cocky. Unu, I hope mi nuh get no restriction more. Cocky. Mi nah hear yuh. A who yuh deh yah so a call good cocky? Eh? Gwaan bout yuh business, yuh hear? Gwaan. Why mi nah hear yuh? Oh, yuh nah hear. I'm a G. No, mi nah mute. Yuh know yuh almost mek mi mute yuh, Auntie. Mi vex, yuh know. When mi vex, yuh know, don't tek mi fi joke. Mi almost mute yuh a while ago, yuh know, yuh a mi general. When mi vex, yuh know, do not tek mi fi prank or joke. Alright. Yuh know why mi a seh so? Di last time mi a run joke over yah so, mi seh tight hole. Mi see whole a unu come offa mi and attack mi. So why, as a man, mi cyaan get no right? Why a always mi haffi wrong? Yuh know, no likkle bit a unfair. True di whole a unu have pum pum over yah so, and a would mi.